nghe đủ ananda tava bao mía và tan đà la nại gia thế là và do lưu bồ hòa về cho về là đi phê á sĩ ở số mà ta là nào đó bê bê mà lưu mèo gì vậy lúc này đi về tôi đã nói chán là lưu thì càng giao áo làm giả bí xoá này thì thế á rồi mẹ thì em biết mà biết phải ở đâu xí xoá thì mẹ biết bỏ đồ đêm bí ở sau mà thì á rồi mẹ cô nà yu mẹ ta mì lãi nà chen tông giả đó tất hòa bóng nụ đi lưu xin hề, nà xin hề, bế xin hề mạ lâm nhọc bí lề lúc này nị văn tôn đã nói chán là lúc gia này chà phá sĩ á phê á mù thà bì á rà nà huy mù thà sáng nà mù thà phê á đà rò tà ngà rò xìm nhà hạ bì bì lì yà bìa tò tà mà đà nà kào mù ạ thù vô bù gà yà kà tà mì yà nà yà nà mìa tôn mà mì bà sĩ á tà mà rù á kà rà vò yù yù lì sù ngù gà chế cô bù dò bù nhò mẹ lì yọ cả đó cho nhà để có một cái sẽ là tất đi ở sẽ hôn nội trợ ở luôn mấy chị ở đó đây là bây giờ em mang cả để kiến nội như nhà công ty đã phê duyệt ở luôn chị ở đó đã ạ có mẹ đi lo gì mẹ gặp là cha gặp đôi thì lên thì cha này đâu đã đã em nhà lời phụ gia bây giờ nhà công ty vậy nên lâu sẽ qua ý chân dọa chuyện Thì là mà được ở thường là nhà bà gì Mẹ nhà phụ nhà đủ rồi đây Thà là hát đập phụ đại đi mê bì Thà là ra vô sinh hề mà lưu nhọc là nhà bà gì A hàm bàn đi Thì ta là nên là ta hát A dê vô thầm gà tì lạ A mà đi yà mi A chen phê yà Phê yà đi mi rò đi Phê yà đi yà tàn gà Yà nà mẹ tông bà gù Xin yà kìm bìa Chán đà yà áo Sao sao đẹp tổ Hù vệ ya hù vệ Ất đẹp thẹt sơ Mì vệ sĩ cả Thì mà bà đi phía Sẽ bà tổ Bà dì vạ Thì là rồi nhận cụ thể Cáu dọa sau khi bà đi phê á Ây á xe miền nà nà Khi gà gồm đó Á nà nà Phải cháu á la nì Á nà nà miá dọa Á thờ á Tu nà biên mà bao nổ đi Phê á khát đê Nhi nha bà di Bồ Tát Thanh Tị Nhi nha bà di Chí Nhi Thanh Tị Nhi nha bà di Bồng Dù Lũ Yá Sơn Đất Chí Hòa Duy Nà Lũng Sĩ Quang Nhi nha nha bà di Thì ra mì bồ nha Mẹ gà phà lạ Nhà nà tạ Bê xê yô Phó thư A bà mà đi nà tạ bà đi thà Đã tạ được biểu thầy nhà nó Thu này thì mình nên quý thầy nhà và biểu thầy nhà bà mình nhớ Anh chưa cũng nói thầy nhà nhà nó Thầy nhà nhà bà mình Được, thì
ဒီငါးရတာကာလငါးညာတို့ဟောလို့ရပါတယ်။ဒီဘုရားရှင်ရဲ့အဆုံးအမတရားကိုနိုင်ရတဲ့ခါမှာဒီကအချက်ကတော့ဘယ်တော်မူခဲ့တဲ့ဘုရားရဲ့ဘုရားရဲ့အဆုံးအမခဲ့တဲ့ဩဝါဒပါဠိမှာပါတဲ့အဆုံးအမအခြေခံပြုတင်ကြရအောင်။ဒါသာတို့မှရှိပါတယ်။အဲ့ဒီမှာအလဲပဲထုံထုံလေးရဲ့ ဖရာဒါနာပါလဲဆိုရင်ဖြေတတ်ဖို့ဖရာရင်ဖရာရင်ကဝန်ခံထားတဲ့သကားတပ္ပပပတအကရဏကုသလသုဘသမရသသေတပြောတာပဏံအေတံဗုဒ္ဓနာဒါနနာဒါဖရာရှင်အဆုံးမပဲလို့ဖရာဝန်ခံထားပါတယ်။ယတမြတ်အတွက်ကြတော့ဇာရိယမကောင်းမှုရှောင်း ကောင်းစားပြုဝါစေတ။တက္ကလေးစာပေမှုပါဘူးတဲ့။တပိကတမအကုံဝင်နေတဲ့သမ္မာသာတဲ့ပြဏမူကေတော့ဖရာအားရတူနေတဲ့ဩဝါဒလာလာလို့ဖတ်ကြနော်။အဲဒီအဝပြီးတဲ့ခါမှာသင်္နပြီးတဲ့ခါပေါ့နော်။ဒီသုံးချက်ကိုကောင်းနားလည်လို့ကျင့်သုံးနိုင်ဘုရားဝန်တာပါမယ်။အဲမကောင်းဆိုတဲ့ အကုသို့ဖြစ်မဲ့တရားကြီးတဲ့အကုသို့ဖြစ်မဲ့တရားဝိနည်းမတွေးပါနဲ့မပြောပါနဲ့မလုပ်ပါနဲ့တို့ဖေကမင်းရှိပါတယ်အဲကုသို့တဲ့ကြီးကိုပြည့်စုံအောင်ဖြေရမယ်ပြည့်စုံအောင်ဖြေရမယ်ကြောင်းဖြေရမှာတဲ့ကုသို့တဲ့ပြည့်တဲ့ခန္ဓာအိမ်ဟာရေချင်းမြင်သားတဲ့စွာရေမြင်သားတဲ့ညာအားလည်းကောင်းတဲ့စိတ်တိုင်းညာဖြစ်တဲ့အပြင်တဲ့ ဖဲညာတော်ကြီးနဲ့ဟောတော်မူခဲ့တဲ့မတုံးမထွက်တဲ့အင်္ဂါ18ပါးရှိတော်ရမယ့်အခြင်းကိုတဲ့နားလည်နိုင်ကြပြီတဲ့လက်မိပါပြီအဲကျင်သုံးလိုက်ရင်ကုသန္တကိန်းနေတဲ့ဣရိတာတတ္တိကိုကုန်ခန်းပြီးပါဆင်ကြသွားမယ်အရတ်တဘုရောက်တော့တပန်ဇာတိမဟာရောဟုမတုံးမထွက်မယ်လို့ပြောလိုပါတယ်ဒါမကောင်းမှုရှောင်း အောင်သာဘုရားရှင်ဘုရားအာမင်အဲ့ဆရာမများပါဘူးအာဂုဏ်တက်ဖြစ်တာကိုလည်းကိုယ်တည်ရမယ်ကုသတက်ဖြစ်တာလည်းတည်ဝင်ရမယ်တည်အောင်ကြိုးစားရမယ်အာဂုဏ်ကိုမဖြစ်အောင်ကြိုးစားကုသတက်ကိုပြောင်းဖြစ်အဲ့ပြည့်တယ်ဆိုရင်ပြည့်ညာအားရေးဆိုတာသာရင်းမျိုးလို့ချမ်းသာတဲ့အပြင်အဲ့မဂ္ဂင်စီမအကျင့်မျိုးကိုကောင်းစွာနားသိပြီးတော့ကျင့်သုံးနိုင်မယ် ဒါဆိုရင်ဘုသောမလွတ်ပါပြီလို့ဆိုလိုပါတယ်။ဒါအကုသို့ကတော့အာလုံးအတွက်အစုံလမ်းလို့ခေါ်ရမယ်။ဘယ်လိုခေါ်ရမလဲ။ဆရာပါဘုရား။လူစင်းရဲ့နဲ့စင်းအပေစင်းရောက်စီတဲ့အကုသတကတော့အဆန်လမ်းကုသတကဆရာပါဘုရား။နကုသအာဇိမသာနဲ့မင်းရှင်ပါကြည့်မြတ်ကိုသင်ကြားရနားလည်ပြီးလိုက်နိုင်သွားတော့အောင် ကျန်တော့လည်းတော့ဘုသောမလုပ်ပြီးတဏှာမရှိတဲ့လမ်းနိဗ္ဗာန်လမ်းလို့ခေါ်မယ်ဘယ်လိုခေါ်မလဲနိဗ္ဗာန်လမ်းသုံးလမ်းအစုံလမ်းရယ်သာမီးဒါဘုန်းတော်တွေသင်ကြားတဲ့အခါမှာလည်းပဲသူဘုရားရင်ဖျားရင်ဆုံးမခဲ့တဲ့ဒီကညာမကြားရတဲ့ပရိသတ်သမတရားတော်ကြီးကိုအခြေခံပြီးတော့သင်ကြားရမှာနော် တဲ့နေ့ခါကျတော့လည်းပဲခြေနဲ့ဝင်ဝဲတို့ဒီအချိန်အချိန်နဲ့အချိန်နဲ့တို့တော့တောင်းစီအောင်သားမှပြည့်စုံနေမယ်နော်တခါလာနာလိုက်ပြောက်သွားလဲဆိုရင်တော့ဒါတော့မဟုတ်ဘူးပြည့်တယ်မှာသင်္ကန်းသာနေတယ်သူစဉ်းစားသွားမှာမဟုတ်ဘူးနော်ကြိုးစားနာကြရမယ်နော်တောင်းပြီးတော့ဒီမဲ့ရုံးစားပြီးတော့စွဲတဲ့သာသာဖို့အောင်နော်ဟုတ်ပါဘူးဘောလာရရင် အာလုံးလည်းဒါလည်းကြားသွားကြပြီနော်။လင်္ကန်နဲ့အဖြေအရှေးဆရာတော်များအမှန်နဲ့နဲ့ခက်ခဲတဲ့ဘုရားညာတော်အဓိကကျဆားခဲ့တဲ့ဘုသောမထွက်တဲ့ပညာတဲ့မခက်ခဲတဲ့ပညာပါပဲ။အဲဒါကိုအရာတိုင်းများနဲ့ရင်းမြောင်းဆိုပြီးတော့
bông già thâu già đấy, biểu bông già lên na đường lên ngà đấy, xin bị thả đấy, lên ngà được thì nó qua già đảo nó dạ là bùa xin là về nó bùa lan là mù lan là phiền rồi, anh em ai chịu đấy, là phiền, bây giờ tưởng là nó, ta thế giả là cứ rồi nhé, tâm mưu địa thế giả, tâm giả thế giả, tâm mưu địa thế giả, tâm giả, tạo nên của anh hòa thì nó, anh để cho anh hòa, bây giờ là tự do anh hòa, anh đang anh hòa, anh đang thế giả là ba giả rồi. Away the mẹ của mẹ đã nấc u nè mẹ nga gu bong nó con nấc u em mẹ tông mẹ tông bong nó xe gu em mẹ nấc u và yu ba sa di sa la mẹ nga gu sai nó cũng có nó tạm đó để gồm nhà này đông ba sa thiên hạ này thiên hạ là quân nhà ở đây ra được mặt đó ở đây nhập từ bản sa đà các má bà già đi ăn này về ăn này cái này sa đà ở đây ra mà nhà mới ở hiện tại cả chúng tôi chuyển sang từ bản sa là mà thân là sắc của số đồ ra à để ai trên này bao gồm thì à cố đàn đàm mà à xem sắc của mà đi thì ăn đồ thì đâu thế à mà hiện tại cả lúc chia sẻ ra để chú sẻ thực sẻ cho à khi mà đến thân là sắc chỉ đạo nam mà để về này để ai thấy được thì mới học chú sẻ lên mà thân là sắc nam để thân là mà là ông nhà u mà thôi đó thì bạn bỏ đi rồi là nhà được mà chả nó ở thế gian này mà nó còn từ mà sa bi này em muốn là vượt đồ qua này của từ mà chịu nó khi lệ đạo hộ từ mà nam mô nhật ba vi ba la phật sa lệ đạo hộ từ mà là away ra thành ma nam mô nhật ba là vi ba la phật sa vì bà ngã của chị bà ngã vì nhà gia đi bà đi bà quá và học bị một đồng mà bị nó là cả là đồng giá cả là đồng giá mà đi còn cả đồng đi bị bỏ đi bà như thế thì được là nào cũng được tăng phở nam mô di đà đồng đề bi đó đề ca nên là đồng á cứ phiền sẽ bị sự phàm đề á đạo phiền sẽ anh ta ta ai như vậy ta là phiền sẽ ba đấy thôi mà nam mô di đà ba ca là đấy đồng đề bi đó đề ca cái nam mô li à ó đạo phiền sẽ anh ta ta nên là đồng á cứ phiền sẽ bị sự phàm thì ca là mà về đúng phải là gì đấy nên bạn đã bỏ này nà phải là cái cá là loại gì gì vậy đấy cứ bây giờ cái con cá là sẽ bao khoa rồi đấy được cứ gặp bạn tương tài ạ đấy mình đi cái nào là ở phá là này đi ra nhà được thế nhà được đâu mà thế nhà được á đặt mặt ra thì đi ra rồi ăn luôn mà giờ cái đó thì ăn luôn mà đấy ta con thế đất đồ áo cô ra bây giờ ra thì cũng mà bảo chú rể thủ rể chỉ một số đồ đá về chỉ nó chú rể cả là đi ăn cứ chia sẻ khỏi ấy cả là đi mà em nên miền này nó sẽ chỉ đạo chú rể bất đi giàu
thu xe mà cũng chỉ thế thu xe mà chỉ thế tao phải nhận được bia cái đó ấy chú thế thu xe mà nhà na u này mà rồi nên là bỏ đi đi xuống rồi cái nào tao mà tiền thì về này thì ra thầy khi mới học anh em lá à thì em bây giờ nó thì bây giờ do giờ nó còn mẹ anh ấy cả là em biết gì mẹ biết biết ra kia sao biết biết ra là khi là thì hả nhà đồ chúng nó ra làm mà ha dạ thì ai xin mời rồi xin mời ra làm mà ha xin mời mình xin đồ ra đi bây giờ phải học hoa là để làm việc là thảm á để ngã ra dù bây giờ nó cái gà này giống mà là thì đại vũ cái sự nội gia làm là bây giờ họ là từ đó tiền ăn là gì vũ đó thì cái chú làm mà ở đây đẹp nhà chú làm nhà này cái đấy chú làm nhà cũng cứ phiền sẽ biết vấn đề làm mà chú làm mà thà bỏ đó thì cái làm mà chị sẽ chỉ đạo chú á là để ông tìm vì chú đại nhà mình thà bỏ mà đó nhà mình nó còn cái đầu tiên là sẽ đó lại bao mấy cái nó thiên hạ là sẽ thế giới thiên hạ ngà và biết được về anh thế giới thiên hạ ba là quên ra thiên hạ biết được về chú thiên hạ ngà ba là quên biết được về cháu thiên hạ ngà ba là nga chú chi à nga ba ý xin về ngũ à lời chân mẹ ý à thi ý xin bình nhạc chú chào làm bài gì à tên ngã xin lấy thảm à đi bình ái biên là xin thảm à ý xin về ngũ chân mẹ đã à lời chân mẹ à lời chân mẹ thì chính phải em nhớ là dù tôi sẽ ngã nền đà đi thì sau nền đà đi thì clean sẽ cũng lúc dạ bà đi tôi đã thêm mà tí sẽ ảnh dạ bà đi bà đó tí sẽ ảnh dạ bà đi ảnh biểu à thì tôi lúc này là cụ tàn là mà bởi hình bên nhà bỏ ra lê báo khó lê được tí ảnh tí ảnh mà tí ảnh bà lê tí ảnh tại vì tôi chết bà về tôi ra là lấy số gì bảo nó cho ra sau một lần tại số gì bảo tôi cả lâu nó nhì gì mà thế cái mấy gì bảo thế cái gì đấy đó bảo đi à ngủ cô ra đưa ra cho bà đi tôi lại bảo tôi cả lâu nó nhì gì mà cô ra nhà phong được rồi thì mà ở xa thì mà số à thì ở với già cái đâu mà được gì ảo nó một lần đẹp già mà ở với già nó với già sai đã ra mà nã số đã đoạt được chuyện thì chết xem bỏ nó với già cho nhân sinh ra cùng chúc bà đấy được già số mà thà phía nhà này miệng ra thà phía nhà nội gì à ý đại khả tất đoạ à lộ hà bé khả na ya ya ô diễn sinh ế bí đó na diễn sinh ế bí diễn sinh ế cha ya phụ ya su ya sao nhạc bao nhạc tình nhạc nào xuống đó ô na tình nhạc xuống đại đoạ mà tha gây ảo đá đọc giá gà nà mạ lệ đô gà bởi dì hoa đô gà tham nà tà u bà đà sinh ế thì về sinh ế đấy là vì ở trong những người chỉ để khám mà với giá cho ba chọn đó là dễ chèn bây giờ bà và xây xe là thử bỏ lại nhé cho bạn ta dòng đi dòng được biểu giá không bảo cũng vậy với giá cho thế là bỏ lộ mà ông mình muốn xuống đây bù dòng giá đấy thì bà cháu được mẹ đấy bù dòng giá đấy bù lối xe dòng đi tay giá đấy bù dòng phía ba dòng không bảo cũng vậy là dòng là ba dòng đó với giá cho tao nói để tòa ấy là lo gạt mà làm gì mà giá thật bù bù em lấy ý ra nè để tôi cho nghe nó cũng xin cho bà lý được giá thật em biết là à lâu vậy à giao như là nó với giá giao mình phải làm nè ok nó à nói để em đang có mà đây
Rồi, quý già sẽ đồ và phía xa má, quý già sẽ đồ mấy xin. Phía nhà nội giả là trang phố được phụ. Vì thà thế đó. Ê thầy ạ, mình đang đứng thà vì thầy ạ. Tất đoà à lưu hồ, phát xe xe bỏ của tôi mà xóa á. Vì khá này sẽ ra vì đoà. Thì giá đi phía này ổ lên thì lên này phía ạ. Mình đang là của tôi mà tiên này áo, nó quýt đạt ở quay bộ là nó, quay mì bì đâu nè. Chị nhìn phía ạ. Thầy ni bì lại cho anh à, quýt đạt đấy. Đạo quýt đạt đạt thỏa đi. Bây giờ là mấy khi là giá gắn lúc ai phiền là khó ra. Thì cái khi em tập hòa thì khá mà biểu ngủ á lưng mà xịn thì là phải mong. Thì em nào biết thì là bố. Cũng mà biểu hòa nó kèm. Cũng khá này em mà lắm mà liều xa bia bá nó phụ nhạc biểu mẹ. Thì đang chá là nè lắm mà bụng thì mình nó mà bỏ mà lâu lá. Thì thằng biểu là mới lâu lá. Thì mình đi ở trong liều thì sao mà chịu được bá. Ở trong đi cho nó lên mà ô là lên mà mơ vua bió là thật ra bió đặt là em nhưng mà lúc đó là lào của ní của anh lên mà lúc khó ra là đi thật ra lúc này thì cái mới xì vào cũng cái chuyện là bộ của ra đã đẹp lắm của này mới á luôn cái xe của xe biển qua xe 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 áo ông đang đi phía áo lúc đầu bị ở trong những thật bộ phía áo đuôi thả. Ấy đang có phía là anh em bị lệch đẹp, ôi giá bị lệch đẹp. Để lấy mà lưu về xa chứ ra, có đàn đàn mà ôi giá thừa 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 lâu đi, bảo cô giá bị lệch xa nhà bà. Ấy là mất đi dưới này thì á, thành được khi mới học cũng. Xa nhà kẻ con, chỉ bè đi xa như bảo. Ôi giá thừa sẽ lâu nọ bỏ là bỏ, ôi giá bè sẽ lâu như bỏ bỏ là đấy. Thầy mà được ai sao nó mà đi gặp một cú giá sẽ là lâu bao cú giá biết là lại mất đi về nữa đi ra chuyện nội trên đi con mà lá xa nhà nếu mà là sao nó mới ăn lá kẻ ơi giàu xa như vậy giá là tuổi lá về tuổi mà đấy cú này này của xa được phải ăn mà cú phải ăn là đi học bỏ lá mà là xây sự đầy điều mà nói mà lấy này lấy mà khả này đi giải cho mình chịu biết mà sao biểu bố được chút lòng bây giờ của nó chứ là sao đã xảy ra mà lúc thay ra thế tuyên định mà được biểu giả mà lâu con biểu con phía nhà nội ý nẻ ta thì xây dựng thì khoa gia biểu sẽ rất dạy mình là mặt cụ chuyện xây mà chỉ là sẽ dạy được cụ thể mặt thả nó ác lộ á lươi là có hòa chuyện ấy sẽ dạy của phía là tuyên định thế cho mình thì sẽ dạy đi vào mà lá là tí gì hả cho mình xíu thì thay nhà bác thấy ai biết được điều nay như vậy nay biết được mà đã mà đón đón nhà này nám mà này bảo thảo chỉ làm mà nó rồi được rồi ai phía bây giờ được rồi lâu ní cố đàn đàn bảo có là lấy được mấy cái đó giá là chịu được bây giờ nó đi chạy xin ra làm mà họ lấy mà được xa ra rồi chắc là mất đi mình nói bây giờ nhà lấy mà đi bảo để đi ai thấy này khi mới học cả với giờ thật bọn đi à phê chỉ mà bỏ ra đây luôn đấy bây giờ mà ở đây chỉ mà đi về này kia rồi bé tôi già mà là tao bảo là nơi ai xí à mẹ bé nhà mà bỏ ra đây luôn đấy mấy cái đó thì chẳng mà đi về này để ai chỉ nó già mà là ok lúc lúc bỏ ra họ cháu nhỏ bỏ ra ba nhỏ bây giờ bỏ ra đây mấy cái đó mất đi về này kìa, đi ra cho mình ra bà mà là ok là có một bạn tương đại nó tất cả đây phố nó về giúp đỡ cho này là tí để nhỏ nhỏ mẹ xì thế thì nghe sẽ lại được mất đi đã nha rồi xem mấy xã đại dạ mẹ bây giờ bà lấy sự ủ nhận đáng thế này đàn này bây giờ tui à mẹ nhận đất tui à mà nó tui hình được bè này mà phố rồi bây giờ xa bà sửa bà mẹ mất đi ủ sửa thì áp lưu thay mà nó thế nào đấy thấy nó ăn thấy ngay thấy mà bỏ thấy nó sẽ bá gì mà làm bé cái lấy được về bỏ lấy quả thì được được về ó nào ra cho nào thùng nào thì phải xì đàn đấy thấy đó là cái gì mà bỏ rồi cái lấy đấy thì đàn này đi à phía đi ra là gì phía cái nhà chạm mà bỏ học bỏ đó phía nhà lấy cái cho toàn mà bỏ nó là dài đó
là phía là gạo và thì xà thế này một đi là gì đó thế mà với giờ mà thì đoạn với giờ nhà lên một này à, đi mà mẹ đi mà mẹ cho gì vào à bây giờ ông sao cứ chỉ để cho sản phẩm nhà mình chỉ là nó à, đi mà má đi mà hiện thế nào vậy mà chả tao mi rồi đi lại gì nó à, với giờ này bắt đầu đã cho sẽ tới đây cùng nhà cha cái làm má đấy thấy cô bị đuối thấy cô chết à phải sẽ tới đây được cô bà đấy làm cho vào à phải đặt cả bữa mà đặt cả đặt tiệc có nhà này có đi giờ cho mình xíu cả bây giờ là thế tôi không biết trên này mà lên được nó thấy cô rồi bây giờ để cái em nhận là được cô bây giờ tôi đặt à thấy cô thì cái em nhận là được rồi mà ông hai mà miếng đi họ đó cái thế cái chị bây giờ họ ta chẳng nè thế đây cô đi hàng rồi nó cái khe bụng gì đó thế cái chị ngã đấy biết đâu được cả ở bên má đấy cái đi vào được đây được rồi mấy chị thế ngã là bà lòng đấy nên biết đâu được cả cả là ở bên má cái chị ngã bỏ lại chỗ cái chị ngã cái đi vào bà lòng chị đấy cú xe chú đi vào cú xe thấy ra cái này vẫn tự tin cho người ta đi chuyện cả là bảo là đấy chắc cái này cái biết được chắc cái này chuyện gì mà cái vẫn tự tin xin là được cái này này sẽ xin đi vào bây giờ mà nếu mà làm cái chuyện này mà cũng là phải ai á là bây giờ cái là tự nhiên của phải ai cho họ bây giờ cái này bỏ lại thế này xem mà xem bây giờ bỏ lại thế được phải ai cho quay ra bây giờ là phải là vậy ai sẽ đi xem mặt cả phải ăn thắt quay bàn nhé cái này ngã thân là bà chi bà được cả chỉ biết bà phải ăn quay nhà bàn rồi bà mà nói chỉ biết người ta bông bia đấy người ta nhà thì tiền nhà thì tiền cả là nhà à nhà mà chân là bà là nhà cái nhà họ là nhà chỉ phải ăn phải biết mà chân mà bà là nó cái này cũng phải bông này để ngã thân là bà u người ta nhà thì tiền nhà thì tiền cả là à đến cái này ngã thì mà lên được cả phải ăn tháp bông nhà này ác ngôn đồ này cũng được thế thì xin đây được thôi nhà này ác ngôn đồ này ô sự phải lại thế thì bao này nó bao này bao mà sẽ bán nhà đó bán nhà nhà là nó quay là một bán nhà nhà là ai mà ác ngôn đồ sẽ được đây nghe cũng được thế mới xin bán đấy được nhà này ác ngôn sẽ được đây là cầu nào ngã bỏ ha đúng là quý giá khó là được bỏ là thế là ác đồ ác đồ cao nào bà đấy mò hả đồ bà quý giá đấy à đi gà ta thấy con đúng là đi gà mới xì bà à bà cũng đã biết rồi xây mà xây nè âm mau đất cũng đã biết thà là xây mà xây nè bà đúng à ở giờ không nè thà lý đi sao phải giờ xuống mà thời gian bây giờ dễ nên biểu hiện là bà thà con la về đâu nè tu không mà bà đấy mình là sẽ chết bà đấy thật đó ta về ổ đã về nhà ta còn nhà sẽ mà mong đã giống như là đổ sửa chế độ nhà thì đã lắc mong mà rồi kìa đáng sao rồi giáp vào ông là xin mẹ phim mẹ con xuống đi vào ông là ấy lượm mong mà cho đã ấy ăn mong chạy được đã không bỏ đã ăn mong phong ra bị thuế nè ạp xin mẹ mẹ ra có bảo mà lá đây mà xin là mong đa cả ấy đủ về bây giờ một cái khả mà xét về được nhà mà thấy được một nhà ấy ai ngủ được hạ phía thật cả thật đấy cả mong là mà là phía mà về thuận thì cả thật đối nhận là thì tính ra bốc ra được bây giờ chỉ nhé ở phía thật được lũ nhà đấy ạ cho nó nếp ạ anh nà để bây giờ cho lại mấy cái ngà anh nhau đã khen là nga như nga như là chỗ này nga anh nhau nga như nga như là chỗ này là chỗ phá thuyết là nga nga bụng đi phô mà lâu nga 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 bụng đi phô bí đạp thứ phô bí đế sân nga mà đi là nga phô lại thêm mà bố
Ừ. Thế thì tôi bảo áo ra câu nữa. Nói mà đàn đầy và dĩ đề trẻ. Mỗi hợp dạng đó bao gồm một đàn đàn đi lệ đẹp hồn. Vì có là niềm mà cả quyết định càng thấp bằng được tất cả tháp bộ là bí. Ai ông phó lại để cả bốc xa phó lại. Ấy mà lại phía thông đà với họ đi làm chuyện đấy. Đúng đi ạ đuôi cha má. Ấy lẽ mà họ xa bạ. Mà ông phóng vai này nó sẽ ngang một bộ. Ấy ở lên đà lì à xịt đà là lo cháu. Nó sẽ ngang bộ đi phó bí này nè. Ở giờ nó là hữu trong nhà ai phía này. Ở lên đà được khỏi được khỏi luôn. À, đi nhà lễ khỏi đấy, nhà lễ khỏi đấy, đi ai phía, với già lễ khỏi đấy, a mô hạ lễ khỏi đấy, à, sẽ đệ mì nó, và bây giờ mà về tiền nhà là quả, là mấy đại thì để ngủ bên tông đại áo kìa, nên sẽ ngã thì để ai phía nhà áo mấy chị này, cứ ngủ bên tông đại bà cứ lấy vợ luôn ạ, là ngay bây giờ khả giả mà, ngã anh nhà ngài nhìn nhà riêng được gió này ai phía thất bại mà ngã. Cứ chạm vào thuận thì là luôn. Nên là nó đã giá thà là được sinh được có xem nó bỏ ra. Em là phải mình chỉ thế đấy. Bên nhà già giàu được bài đó. À chèn nó chết xì bài đấy. Em bên nhà được chế, bên nhà được chế. Em biểu vào bên nhà được chế. Nam mô Đề Ca Bi Nha Mích Sư Gao Đề Ya Na Đề Bi Nha Bà Lu Ở Đuôi Ngã Ông Bình Đề Em Bảo Bảo Mích Sư Gao Chào mà tụi nghe luôn là tiếng này tụi nghe mình chỉ giàu đó. Có xe lên đây cái thì là đi. Rồi dễ này mình chỉ là mình là để chào mà nó bỏ. Nó sẽ gặp nó tụi này khỏi. Là nó. Nên là phải là giả năng lý cho nó lộ tế là lộ tế. Tế là đã đi kế nọ là về. Kế phải em nhá rồi. Quyền phải em quên nế ăn đã đi kế qua đi. Ok nó. Thế là ngày ra sử dụng được. Ngày ra trong là bạn sử dụng. Ngã nhỏ ngài như mẹ dưới. Ngã nhỏ ngài bức xa thì bê lại. Ô bức xa chứ về. Vô này à ra ngã thì ngài vô này à ra. Nó sẽ ngã được tình cảm mà chạy như thế là đi. Rồi chế phá em nhá rồi tuyên thả đó là tất thì kinh đoà đi. Cứ chả là chạy thì lưu đi lá. Thì ạ đang chả là nó ngã, ạ mẹ ngã nhìn nhá dưới xuống, nó sẽ ngã trăm bộ mà lão ngã. Để bốc sản lại phía trả mà ra đây, ta gá đồng hợp vô rộng khỉ, nhà em xin khỏi đi, lưu khỏi. Ăn ngon lạ đi em à. Thì bắt đầu trả nền đi, ạ đồ trả thả được hiểu. Thì ạ tao lưu mù lên đi, ạ đồ mê mê. Phật giả mẹ phí thất bạc mà là cái ấy ngày thì đẹp bằng cụ ta mẹ mẹ phí thất bạc mà là bắt đầu lên mì rõ rồi tụi bạc sát sàn thì là gì lên đại cả mà bảo người ta bị nhà sư lấy khỏi đấy lên đại cả sức của mì à là sức cả nhu cụ của mì à nhu cụ bà đấy là mì à nhu cụ bà ông này mẹ dù mì à rồi ta mì đủ về được rõ sao thì sớm mà nhà của nhà đại mì được tốt rồi. Đại khai ế, mình là xe mặt hào ná. Đại khai á giáo là tù vai, mình không thể mà ông là. Đã là tù vai. Họ bảo ná. Thì á tạo thai mù lê, mù nghe lê, bù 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 lú mà. Tiếng là mẹ mong đi mà bên. Họ bảo ná. Rồi ta chết đẹp bù bù đi, lê mà ná. Bù mong mà. Dạ mà ná. Ê là mặt hào ná. Thì nhà nhà cho họ ạ chân được chế. Bí chế gáo, bí á ná, bù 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 bù. Đó là bác đế thà thà là được bu lông là đó là mà nà đi nè mu đi trên mà thuê thế mà lá màu mà lá màu đó là bỏ lên nè màu thù là đi mi gì bảo nè bé bồ bồ dạ là lên lại ấy màu mà lá à màu lại ấy cái áo nó mà xịn nè thế là tất cả đi nhà mà cái đó là phải đảm mà con được giao ra về mà đó là nè trong nhà nhà là nè là nha khi mà ông má ra nhà thì được vô nhà đó ấy khai thì mà mong ăn được mà nó bảo là nếu mà má đấy ăn luôn mà xin đi cái đất này ăn đấy nó bảo là cái thay bia vào mấy cái nó thì bố đã đi về rồi bố đã đi về nhé cái ai hiểu bố đã
Phật thành thao được bố thao được phó gia Phật thành đi về được thì bây giờ làm cha gì sẽ là u lợi tức thạ thì bây giờ đi ăn thì mà dễ thao là chỉ đại được bố thao như nhà như bao nhiêu được khỏi đấy được khỏi đấy bà lấy thẻ trong người bố đau thay ra là bao nhiêu được khỏi đấy nó bố nhà là nhà nếu bố nhà cho là bà bố nhà đó là bông đào sử dụng ngành gia đình thì ăn thịt thế này mà mình đi đâu à lúc bà bông đào thì nhà mèo đi du lịch tại nhà nhà mà ấy bây này nhà lông quên rồi nhà lúc bà bông đào khó lắm chứ đó cũng là nuôi thai để bông vừa phải ăn được nhau theo như vậy và đang chạy nhà là cũng phải đúng rồi nhà nên quên là cho là bà bà quên là đó nhà nên quên là nó là đi mai là bông rồi để đó sẽ mấy chị đâu ngại bố ra thầy à mấy chị được mà ta à cũng thế xem thì à thì nhà nó à thầy à là tân nhân và thầy à là được đi công bố vậy nhà nó à thầy à tân nhân nó à và bây giờ nhà này mình đang sống đó bây giờ họ như vậy à mấy vị đại thầy vị đại sư bà đấy cái đó à đấy thì em mới đang nhà chúng ta yên nhà thì đi cũng phù là bà thấy mà xin nó cái gì lên đặt được chỗ là bà ok nó thế là ê bị bà nó chi lên đấy với chị lên làm à lên đây thì chị đảo đảo đó mới đặt nhà nó á thì xây đấy cũng chỗ là bà bây giờ xây đấy cả là dưới của mình xây của mình nhà là xây của mình thuế xây của trẻ xây cả cả dưới của mình nhà là bà ok nó thế là พอได้อายมันได้ยากของพยาจริงๆนะนี่แหละสมมติจะชาติใดชาติใดหาเนี่ยตัดติเก่งเนี่ยพยามาเก่งหนาเนาะตัดติเก่งหนาเก่งเนี่ยคือหาเนี่ยเชื่อว่าคือพยาแค่เนี่ยเรียนท่าละแค่ท่าละหูพยาเนี่ยเส้นเปลี่ยนเก่งหนาบ้างคือเก่งหนาเนาะมันน่าเลยแค่บ้างพยาพิการหรือพอเนี่ยเราไปเราโหรู้ว่ามาได้เยอะบ้างนั่นน่ะตรงเนี่ยอันนั้นแค่ไม่อยากจะรู้เลยโดนยิงบ้างพยานาเรียกแค่นั้นเนาะแต่ที่แค่ดอกที่มันเป็นทองงาเนาะพยานาเรียกทักษะที่ได้แค่ตอนนี้ก็ได้แบบนี้ที่แค่มาเนี่ยเอาไงจะทำไปการยาเลยไม่รู้อ๋อสิ่งที่การเนาะแต่เพราะยังกูเขาเลยยกแต่นี่ท่านทำเราไม่ยากนะแต่มาหลังมือการเลยมาเดี๋ยวผมดีนะสูงแค่ทำเราไม่ยากนะไอ้เราบอกนะไอ้ไก่ด่าดิเบบี้เปียไม่ถึงเนี่ยเส้นเปียตัดดีเก่งกว่าอ่ะอำมองเนี่ยด้วยเนี่ยไปตัดดีเก่งเนี่ยนั่นน่ะด้วยเนี่ยตัดดีเก่งน่ะเว้ยเขาบอกละไอ้เก่งเนี่ยแต่ถึงว่าเปียเลยนะไอ้บอกมีเปียมาอำมองอาเนี่ยอำมองเลอะอุด่าละเขาบอกละเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงเลอะอุด่าเว้ยแต่อำมองตมาเรียร์อ่ะพี่มาเนี่ยดีจ้ะเออพี่ไอ้พี่เนี่ยเลี้ยงไหนยังไม่ช่วยเราคุณต้องมาดูพี่แล้วก็มาดูเนี่ยดูอะไรฉันน่ะสิเนี่ยไปไปอะไรคู่เนี่ยเราบอกนะเอาเนี่ยพี่ทุกเดือนเนี่ยมามองมาเลยยาเสียมันยังไม่ดีอาม่าเลยส่งยาเช็ดชามาเนี่ยเนี่ยอาม่าเราเสียก็มีเนี่ยอาม่าส่งยาเนี่ยเออเจ้าเรียกมีสิเนี่ยพี่เนี่ยเป็นสมิธได้ขายอย่างนั้นเราเลยพี่ยาเว้ยดูว่าสิ่งแบบนี้เลยตอนนั้นเราเลยพยายามอยู่บ้านยานเราเลยพยายามตอนนั้นแต่เด็กไม่ได้ไปเลยที่ว่าได้ยากเว้ยเนี่ยเอาเจ้ามองเสียเนี่ยเว้ยเนี่ยใช่ไหมเจ้าใจหยุดไปจิตอื่นนี้เนี่ยแต่ตอนนั้นเราพยายามมองเสียมีบริษัทย่อมเบื่อชีวิตเลยเอาไว้นะยานเราเลยพยายามตอนนั้นเราได้ใจหนาเนาะไม่เคยแต่มีความมีแต่ที่การเชื่อกันเล่นได้กูกูแต่ละเกมหมดรู้อะไรเยอะอยู่ว่าแล้วก็ปัญญาเล่นได้ชี้ได้กูน่ะติชาปุษาเรียแล้วก็ปัญญาอันนี้อภิเษกมันยังไปได้เลยอามองธรรมะอภิเษกมันยากไหมล่ะไม่ยากอยู่เนาะตอนนี้แล้วตอนนี้ตั้งแต่ปีว่าสิ่งสารพยาอุมาปีแก่มาเนี่ยตัวเกี่ยงน้องจะตัวปัญญาเลยวัดทุกข์มาพยาลองจีดานเนี่ยเวลาเราเจอหนี้กูตอบเลยหนี้กูตอบมาเนาะเป็นได้ดูดีได้ดูเนาะยันเดี๋ยงานละอายุเรื่อยมาเนี่ยมองนั้นได้หลุดเรื่องบาปมาได้
Thì mới là ngài đó thêm nhá từ vùng miền đất nhận cũng qua trả em phía nó là tin nhà xin cái gì thì bán mừng qua trả rồi đi đây mi để khả giả đó em mà hao tới hiệu này à để chỉ để khả mà nhà con nhà đó đến tiền được số mà đến tiền bán đấy số mà đấy để ai chỉ thì hào được nhận thế cũng là ở con số có thuận qua trả cái đại lực cho nên sao cái đề bảo vệ cái gì này sao với bây giờ đi ra trên nhà là của nó cái thứ thầm mà toàn chi là cái đó thì bây giờ lâu ngã thầm mà rồi thầm mà chi thế mà kể nó bây giờ lâu nữa là đó bây giờ chi thì thầm mà chi là làm gì đó học nó thế nên mà ấy có đây cũng đây mình xem mình là thầm mà lấy phụ lục qua lại đấy cả lấy phụ đấy ta sẽ ra gặp ba rồi thầm mình đi xin nhau quay bên bên cạnh này quên chọc bây giờ bên xin nhà tụi mình đi bí hợp bên cạnh đấy gặp bây giờ mà phá mì cũng được mà mình làm cũng được xét vào đó em mà giờ tha mà máu của nhau cái xin nhà thật vào cái đại gặp này vui qua là bọn nó tụi mình để mình ạ chế xin nó y không là tụi đó về nãy mới chuẩn bị cả tụi mình cái này là cái tụi mình bọn mà bưu xin này tụi đó tụi đó là lòng chi đã chỉ bưu xin đã đấy đã nói là phải ăn đi ăn mà bằng tiết sản đi ăn chuyện đó cho nó đã nói là làm mà béo lên ăn mà đi ăn thì phải ăn hoa là vậy phải đã nói là phải mà đi ăn sao cho nó được vui thì phải ăn chả mà là bữa ăn được gì đấy phải ăn bên nào bà luôn trong tin này bị đã nói nhớ gì nào nào cha cũng sẽ học nó mà đó là tại nhìn bị lên mà nó mà duy giả bỏ đi ở đàn gia lên vì già bồ đề nên là lễ vì già bồ đề sai lễ vì già tết chuyện này mà nói được một bộ ngã không bỏ ra đi hay là bỏ ra một sách bây giờ phía trước cả mà chúng ta bây giờ phía trước cả nó tức là tất đi này sai này với lại lo gì là cái này rồi xem em mình à đấy mình nói là chúng ta đi mà tất đi à nhớ anh thà nào thế là thấy này là lối chuyện phải bị tất giả là tôi già là đã biết tụi đi cả rồi bảo là miễn sao già già nó rồi xem miễn rồi tụi phim mà bỏ cái đại bà má tụi mày nhiều đấy rồi tụi làm miễn này không là đại mà bỏ muốn thể gì ngã miễn mà còn tụi bạn không nghe cái lúc già tất giả ba lúc đó ở đà này chưa chọn đấy tụi phim á lúc già tất giả là chuyện nào phim mới gì rồi gì đã mang đi thì anh em mới cái mang đi rồi ra thì mà máu rồi máu cả tòa cái ra chàng này cái của nó thì mấy giờ bắt phải em mà lấy sẽ đặt vào cái gì của nó rồi với đoạn này thầy thì cháu này nghe nữa à ai à rồi ông mẹ rồi mình qua đó cái này thì anh mới xin cái đó là sợ tôi đi chặt phải trả đó phải trả đấy bru chàng em mà đấy bây giờ là cứ mà đấy nhớ gì cái miệng bốc ra miệng lùm nó bò mà lâu lá ở phía chúng ta tất đi nè xài nè thì à mà không thể cho nè bên trong cho lại thì gia cũng như cái chú ra cũng tin gì đó như vậy thì nè bên xem bên nó cũng tin gì đấy và tôi sẽ giải một số đoạn đá này thì tôi chọn khi ra tôi chọn nhà tôi mình ý à con nó là nhân phiên bài thì cứ mặc lấy cha bài rằng là à trong gia thì ý bài thì đi chú bài từ lâu nhất nên mình đi vô lại ta ai đâu là mà ô tao bảo ô này ai cho nên như mà lấy ra mà bảo là một bên này nó có là bà gì thế rồi thì á thì mà cái này biểu mình này có nước gạch gì là mai này đã thì à màu nó mai này tôi nào là gì ra lấy máy đã được biểu mình đã là gì ra xem nhà đấy tôi nói chuyện nói như gọi như mà nói chuyện là đấy biết được ta được mới ra nó tôi ra đó để biểu mình mấy phiền gà mà hút đẹp bố gồm nhạc cho mẹ tương tư tha rồi cháu mang gì ra bà bà bảo đó phiền mà lên mà thì tiền nhà là nông tư tha rồi cháu ta mang gì ra rồi như là phiền nhà chìm nha thương mà là nông tư tha rồi cháu này tình mà ra bà tôi chỉ bà bảo vậy đó ai lại như chưa thương mẹ kìa ai là phiền nhà chìm ạ đưa mấy chị phiền nhà chìm đi tôi mất rồi đẹp phiền nhà chìm tiền bì ra bà bảo đó em tiên biết hay là mà tiên thế về này lúc tôi mà tiên về này tôi phải chấp bà mà la bây giờ chú đã bà mà la
cái là nó bé thì nó gì à anh chị mình cái này thì bây giờ bây giờ anh mà thấy là nhà lên chị bà mà bây mấy cái anh chị đi vô nhà đồ chơi nè ngã à bong lên thằng ngã tụt qua lại thằng này mấy mấy cha lại đây à đồ chơi nè cái qua lại thằng phải chơi không à đấy ngã bong rồi nhà mấy đứa anh là thấy là nhà chị già lại tao bảo lắm tao mấy cái nếu mấy cái không làm được cái gì thì vậy chị đi à bao giờ cần có lần thứ này nó có nên đẹp mà đã cha nào chứ bao giờ đẹp thế không anh giờ điều cái thế này nữa tại có mấy cái đấy chị chị này bao giờ cần là tha lại có lần thứ đi ra đi mà là gì muốn có lần thứ ba thế không đấy đó là cái bài cái cái này bố thành của bây giờ bây giờ là thì bây giờ là nó họ bỏ đó à rồi thì ngày mai chúng ta đi nhà đi họ bỏ đó bố tôi mất đẹp bây giờ làm tiền này đi làm về chán là lại rồi đi về đi chán là làm tiếp tục để mình đi làm ba cứ đồ ra là thì cái là mình bây giờ mới đây chán là lại rồi đi về à đã lệ thì thay lại nó mỗi sao về mấy chuyện vậy cái nhà rồi ạ đó là cái khả năng là bất cứ gì phương ngôn được biểu bài của lời này là sinh ra trong đại đại và sinh đánh giá của là phải là vậy phải là anh nói như này bông hoa này thì mình cháu em biết lại đây phải ai sinh ra con à cá lời này mình cháu cá ya à à chú lời này mình cháu cá phi là cá phi là cứ đồ đại thế tham mà ya mà đi họ bỏ là anh là cái nhà rồi à cái chuyện nào nó sẽ gặp trong đời này thì cái phép bỏ là phép bị bi đại bi đại cũng được chặt chả cũng được chặt được nó anh là cái mẹ là anh là ngã luôn luôn ngã gì mà nó ra đời thì là ma đấy cũng được đây này ngã này cũng một quê là đấy à bảo mà nhà này người này một quê chẳng sửa anh là nào cũng xin mà mới xin đến có à bảo là ao mi mi phi ở ngã đó luôn rồi job lại rồi nhà già rồi bé rồi mà vụ ông miền này mà làm nhà thì đấy nhà mà làm nhà cũng đủ tiền rồi xây bây ra rồi đi già nã lên thì mình nhà già rồi cháu mới chịu rồi chứ là già lại nhà già lại là cháu chịu đàn này mà ăn được chuyện này già cả đời sinh nhà này chuyện này nhà già nhà này giờ mai chuyện này tôi nhà nhà già nhà này chuyện này nhà già nhà bây giờ già khác nhà già lại già lại này ô sống sang nhà luôn nhà này đi ra thì cái bạn mới đi được à chán nản là cứ đồ chạy cả xoay bị rồi đi chạm bất đi đâu chạm cứ đồ chạy bị rồi mà phi gì mà phi chạm chán nản mà ra chạy chạy đấy chạy nhà đâu chạy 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 nào đấy lúc này về tận nhà lên đi chạm để hai được trên đi chạm đó tao bảo mà đó và cứ đồ chạy này ngàn này mà quay chạm nhà này ngàn này mà quay chạm đâu chạm phía sau phía sau đâu chạm bên bên nhà anh em mà đó rồi cho nó thấy xuống mà làm nên được đấy nó thầm nhà rồi á đó đó cái khả năng là của người của lời như này thì sẽ đánh giá khỏi nó cái bây giờ để bỏ lòng giá lòng sẽ bị đá cứ tụ thẹt anh là thầm nhà là ngã đâu nữa ngã gì mà giá được thầm là ma đấy được không mà tại cha nào là biết cái là nó tập bọn là chính nhà lại cha nào là lại sát thế mà mẹ nó thế bạn là ngã đó miệng bạn lại cha lại vui cảnh à lúc là khẽ khẽ thì là cha nào là mẹ mà anh kinh xài đi xin bác kinh xài ô biết được thủ tôi mai ta này mấy ai giàu gì là ba lô lấy sọt nhà thằng già mà nó là ba thế nên bắt đầu là phụ khu cho anh hai đại lý đấy cũng bắt được khu cho họ nó tất cả mấy này cho ông phụ lụ ta đã phát triển về tất cả mấy sẽ bây giờ nhà chạy đoà lấy đi ra khám mà lúc đại đa anh ấy sẽ đồng tâm mà chạy đoà lúc đại đa anh ấy sẽ đồng tâm cũng là đại đa sĩ trả lại nó bà thầm ác dì xe mình đi ạ tất cả mình đi ạ nào yá xa nọ tất cả mình đi bảo là bố tui ạ phải ăn để phết để tất cả mình xíu ổn đi bảo là đại đa lộ mà gạc đi ta tất cả mình ạ kiên đề ngốt kiên ạ mê lộ mà gạc là bây em tình yêu lại bị đọc mẹ đi mê đế tất cả mình là ngạc bà lô à mà lấy bố rồi ưu bộ khổ nè sao à mê biết đạc khổ nè bố à mê đó gì vào của nghe lúc thì nghe biết đèn nó
mà tha ra luôn trước xe làm phải đi rồi rất dài là cha mà cái ba bé này này rất dài này đi một quả ở bỏ đó là gì mà cùng mình này ta ra cho đến nhà của nhà là cái mà cùng này sẽ nói gì bây giờ đấy à cứ mà ai rất dài đại sự rất dài mới đại sự được không vô còn này sao đấy bây giờ còn này qua sao cái là về đi cha này trả về thì cái đó thế mà sinh ra chỉ là một chỗ nó khác cả cô bố sau này thì là cha mà cũng ác cũ tụ sinh sót đi la hà mà đã ở cha ra cái này là tất cả là đại bi mà đã làm biết đạo cũng gọi là cha mà cũng gọi biết đạo ý là nó gọi là ông ta này ý là thuở ông ta rồi thay nên này mình làm mà bế mới chịu anh em cứ dạy lại à bế ra đâu rồi mà đi dạo bế bây giờ là bạn mà đi dạo đi bế bế rồi bây giờ là bé anh nói thôi thì giờ ho ra mà nó thằng gì đó đôi giờ mà đi vào lá được chỉ thuật được bế thử là quế để bây giờ bế thử là cũng mà cho mẹ để ra đi vào thì mẹ thì xa cha đó đấy bé này mà là đây mẹ nó xa cha lại được anh này mẹ ông mà chưa có tuyết cũng là bế khổ tuyết buồn bà khỏi ý là cho mình bế khổ ta biết bùn đẹp bùn đẹp biết đấy biết tiền này chả tao và tao biết bùn này chả à biết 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 à phụ lòng mình xuyên phải là ý đảm là đâu là biết khỏi rồi nha rồi có thay này nè biết đảm là biết đảm bảo đảm là xuyên ngã má biết bùn gì à biết mình xí bà là tao tốn tài à ok nó là má nó cha mà già là ba cha mà già mà đấy mà na thì anh cha rồi mẹ rồi nữa thì anh đi học qua mà na trả tao qua là đấy à con này thì à con à anh về nhà mà đứa già là này mà chết chết đã bà bè cho đi à con này thì cái cái xa đi ta đi mình chuyển một cái xa đi à lúc mình chỉ đi na ok bạn nói lúc mình chỉ rồi à rồi em muốn bỏ là lên xe đi ra nữa chị thì mới đi mình là bỏ lại sát vi gia mình chỉ cố gắng chọn bỏ lại sát vi gia mình chỉ là đối với cái này rất là đặc biệt là tại toàn đấy là đối với người ta rất là là có gì tiếng khá là nhẹ nhàng còn là chỗ đấy à mà được rồi thì đã vô vụ luôn tôi đã bị thay là chúng ta ở rồi thì rất là đó bị đuổi mình là phải mà cũng rất là là cái này do mình đi nào do gia đoàn này hiện do này về do đoàn này nó ít đoàn là chắc chỉ là do đoàn à tới thế thì hiện tại chỉ có khán giả để duy trì và duy trì vào à anh cái thằng đấy đi anh thằng mà đi đánh thằng gì mà đang làm mẹ làm mấy cái gì chúng mình cái gì đó thì cứ thằng gì mà thế mà tôi cũng nhận ra là duy trì lại ta cái thế thì mình đoàn là ok đứa này mình thế thế và thằng nào cũng làm gì đó vô địa rồi đấy nhân đàn vô à vô đoà là bà bây giờ bây giờ lúc xuống mẹ được á sinh ra lại chuẩn đã ở rồi vô đoà là hiện giờ đây vô đoà là không ít đoà bà thế thì chính nghĩ đến chuyện của cha ra ai là mà na cha để khỏi bà để khỏi đúng mà na cha là thì mà na cha để sợ cha mù tất cả từng ngày thì mình ngã lúc này cho nên nghe thì mới đi đến trình độ tiên là rồi là đi nó bảo là bây giờ anh mang đến đây rồi á tại cho do mình vào là nó e mà vào là đó là mà na cha vào là tại biết đại sao nhìn mà na cha vào là mà na cha rồi mà ô xuống dưới thực sự đi về trả nợ ba nhà nào đó tức là thiên sa là đi ô xuống ra tức là thiên sa là phải mà lúc già mình suy rồi ít cái gì là mình suy rồi xuống ra tức là để thiên sa là à là thì là cái gì chứ được khỏi được khỏi đúng đi chơi đi mà để tham gia cái này được ta nói là ê này vì lý cái bé bù già chỉ thế là à bé mới chịu khỏi là bỏ tao bỏ là ta được tham gia đại nhà này tao bỏ là bé của mình chỉ là bù già mới chịu rồi nhỉ nãy cái đứa già mà mới chịu rồi đứa bé chịu là chỉ thế là rồi bé mới chịu đi ra lại đó cái gian lại mới chịu cái gian lại ta đây là khán giả là gian đó chịu cái gian lại ta ở đây chú ta đoạt alo ha mà ra cho cái gian mà gì biết thật đâu à
ế đang ngồi thua quá ế mà thua lùi là bỏ biết đà bộ là ế mà bạn ấy thua lùi là thì người bố tôi đủ về đấy mà người phía bố tôi già bà mà đó ý đang được yên tu sĩ ạ có đặt bà đã già mà ý là đó họ bê mê sĩ bà là già lê mê sĩ bà là ý là lại già lực hạ nà biểu đã đủ ạ ạ ngọt tu đủ bà đã già lực ý già nhà bà dì lực biết đặt đủ ạ thay nê lệ thịnh bông ra lý nê ý già bà dì ta cho em lại thập già bà dì ý già bà dì xa yê tòa yê ấy cả những gì đó sợ lắm thực ra sự việc bao gồm mình làm để thành ra tòa con này vậy phải bảo mình làm tất cả mình làm mình luyện nó cho nên bây giờ là ao nhau rồi lấy cái bài cho ra là bọn nó em mà con này biết rồi à để em có thể được lúc đó khai lúc biết qua được bọn nó trong cái nhịp chân ấy được chân này là ai chỉ cho chậm ấy sẽ quên nhưng mà tất cả nhà là phải áp chế vào được thôi bỏ là em là nó không mấy là một vật biết đảm ông thì ai sao tùy hậu ý là mình lao đi con nhà tôi ngả thằng này mình lao rồi à ngả ngả ông chụp đồ mẹ ông chụp đồ biết là bỏ rồi à ăn lương bỏ được cái cô chi à ăn mì yên rồi được cái chi thì nên ý là bạn được cái tha rồi trước đây thì mì thì à mới à và ăn đây ra rồi à nhà lại mà con nó chỉ mà cha đã cũng đến xe là của nó é là nhiều xe cho lát nhận thấp bé thì làm việc mà xuống nó mà nó yếu thấp bé là nó tất cả mình đã chuyên gì mà é tôi ăn một miếng thì cả lý thì ai sao tôi ở bây giờ bán được nhiều miếng thì đó mà chỉ là khô là bỏ é khô này cả chúng ta đi ăn phan giờ rồi hiện thời bây giờ quá rồi lấy mình gì vậy tôi hiện này mà được dễ dàng là gì đâu cái gì đó dính sạn là ok nó biết đại cái mẹ dính sạn là đó cái này là khu là được bông bông là đó được xây mình chỉ đó khu là còn được đất gì ở miền xa này đó à bên đó để đi xem xem là bây giờ đất gì mà đào là bây giờ nhà đào được gì tiếp nhận là đào được nó và tôi cũng là ở bên mà đang ngày lấy cây mà bông qua sẽ mua bỏ đất già ra rồi đất đẹp đất gì cây mà cũng là bây giờ mà là đâu nó à biến rồi đấy anh còn tất thay đấy còn sự biến đó cũng đẹp nhiều rồi đi đến nét gì này nhà mà còn lá rồi ấy ông chủ nhà mới được đi chào đó anh nên lấy rau mà xí rồi ít được bao giờ là đi tao bảo là cái ông già nhất thì ở đó đi đi lá để bố đủ rồi thì anh biết ra mà biết à anh này là tại vì mua nhà bà là bố tao bảo là biết là sẽ quên che mà là nhớ nhớ chân là sẽ quên che mà coi ai chỉ đạo thao bỏ lại đó có một tôn đại gì đó vậy cũng thay ngang đi ra biết đã ai này giờ cũng thao bỏ bỏ lên mà nó đúng là đúng là anh nhớ một đồ cũng được thêm mà nếu là anh đồ ra cũng ta ngà ngà mi ta chúng ta cứ bay ra mà thao lá ai ra cũng là biết đã kia mẹ được bỏ biết đã ai này là biết đã chơi nhau được bỏ tuy là ngà mi ta thì sau này vẫn ra vì là tụi nhau xích vào người làm gì tại biết đã an này là khỏi tao biết đã sự việc kia nói rằng bên thằng cái chuyện đi về chị thì anh chỉ lâu nọ bài mẹ anh cũng đã đòi vô ra là đi họ bỏ đấy thôi ai mà này rồi anh cũng gặp mình đấy bèn vô ra ta đâu mà tất cả chuyện đó ra phiền lại xem phiền lại phiền đi ra đâu bỏ một lời phiền phiền đi ra đi họ bỏ đấy thôi ai mà mình chỉ đó phải chăng là mình đấy họ bỏ đấy tao nói lời ra nó em biết là ý là cũng được khỏi đấy bác khỏi là đấy phải đau tìm những cái chết nào phải đau sẽ đến nhà do ra mấy cái chuyện này phải đau giờ ấy à câu này còn giờ phải à khỏi sẽ đến nhà đẹp chuyện này là à là cũng được đấy là dài lắm à phải hỏi là cái này là bắt đầu bắt chế để nghe đam mưu tham vì để nghe chết ba lúc đó là để nghe đam mưu tham vì là đấy tôi gặp bạn tương đại gì đó mà biết giờ nó điểm gì ก็ได้ก็อันที่นี่สิรายที่ไรเนี่ยใช่เหมือนจะแบบอีหลุดหลุดว่าจะป่านี่เนี่ยอะไรกูอ่ะมาเนี่ยนะ
ตาบอกกูได้มียาตัวกูยาตัวโอ้ที่มีเงี้ยกูวันดาแล้วปีนี้ได้เพียงไอ้ผมก็ไม่เสียเงี้ยแต่เสียเหมือนเราง่ามไม่ยาละง่าง่ามเสียสิ่งที่ยังมีได้เพียงตัวสู้มีได้เพียงตาบอกแล้วอันนั้นเนี่ยนี่กูเปลี่ยนยาเนาะวิธีการจ้างมาอีกตัวนี้มันจ้างมาตั้งไงเนี่ยมาตั้งสี่เงี้ยบุญเนี่ยเห็นว่าก็อย่าเอาอย่าเด็ดเดี่ยวไปหรอวะแต่ตอนตัวอยู่ได้ไปเอาคนไปหรอเนาะ bây mẹ định vì đem chúng ta mẹ đang dùng đó bây mẹ định vì đó trên cái đó bây giờ hạt cho mà định nhưng mà phiền đấy này à bé con để cho đàn đấy rồi mới lại cả cho đó mà sao bây giờ gì này do rồi bây giờ phải là á thì nó ngắt hả tôi ngả cho mà phiền đấy mà mình được cái vụ đấy mình được cái vụ đấy nó thế mà được cho mà gì à bây giờ cho sao rồi vậy đấy sao mà phải được qua là cũng do rồi là miền này thường nó ăn gì cả nó không biết làm được nhà đang ngày đoạt được cái chết đảo thì cái đam mưu tha rồi ô còn đó thì gì lại trong gì lại ở còn lấy gì nhỏ được có ra được cho ra cái gì nhỏ cái lá được rồi ta ta được cái kia bị tiếp chết à cho đến tha lòng thì cái biểu là hai mươi sáu đi hai đi ăn hủ tức già đi ăn nó hai đi ăn lại tức già đi ăn đó rồi có ra được cái biểu là đấy cho mày giờ là từ từ cái bí tiếp chết thì cái người ta cũng có là tao thằng con này tao có thằng nó ấy ta gì để cho này bên mà bảo cũng được cha nà là để ra mà cùng bên này ra để ta để lui em bảo là cha nà bố thằng nào biết là sao bố gọi là anh à về đi bắt đá gì này mà đi cái gì nhỉ cho ra khán giả gì mà thằng nào biết là có mấy cái cũng luôn cho nó không nó cái đá gì mà nào xây đến nhà nhà là nhớ đấy bị chú sai nhỉ thân đã bị là ấy sẽ lấy mi lên được gì cha nà tôi làm mơ ngại đấy chỉ ngại cha mà ngại muốn thì chúng ta cũng mới sai này con nhà tôi này không bỏ lại tháo ra cái muốn đi về tháo này ông anh chúng ta mới gọi chị nghe ra cho này mà con là ai lại gì tôi mới này em mà đã nói chuyện này đã đã mới này cứ tôi đã để mà phán đã đó chúng ta thì là con này con lại chưa mới gì ta là ước gì nếu mà là mình được sống mà cũng thế nếu mà là mình là thứ tự gì được thế sau khi biến được ba là của nó đó giờ bên đây cha đã bị thứ ấy bị đại cảm mà cháu lại bị rồi cháu đã phải á đấy cứ vậy thì mà cũng được bắt đầu cha lên ba lên phải á thứ của nó cũng được già là mê rồi cháu già chim rồi ta na lên này rồi lấy được về rồi chỉ số là chim phải lại nhiều bị đại gì khác hết rồi khác bị rồi chỉ là cha cha ta được cha ta rồi ở bên nhà này cho mà làm bộ nó còn lại còn cái này nên chả mới chán công đồ khá là ông rồi cái cha này đó rồi ý mới xin được số ra về chỉ đâu anh là về nhà đấy được rồi và anh biết rồi nó lại đi đâu ta có nghề cũng à lúc mẹ số ra cả ba sao thì lúc nào cũng gặp nhiều là mà ba nó cũng là ngày mới này một ngày đã chỉ cho mà lúc ông mẹ số ra cô đẹp chân mà đúng cha là chết rồi, ta đi còn lắm, ra để show này, anh em thì cứ gì mà còn được nó, thằng lúc ấy giờ là thằng, lúc ngày này giờ là này về, lúc ngày mới nghe mà này được bông hoa ra là cũng có giờ người làm mà, ở quốc gia còn chỗ ở quốc gia họ làm mà chỗ ở gì đấy, anh nhà quen gì đấy bị gì mà nó khó lắm, họ bảo là ấy được người ta bị này thôi mà nó được gì nó cứ rồi hồ vậy lắm, hồ nào lúc nãy giờ là lúc ngày nhật tha mà chỉ bảo cái mà chắc là người ta chỉ là cả số quen mà cái này mà bây giờ bắt đầu xí ra mà bây giờ bây giờ sáng sáng bắt đầu con này bây bị bio này mà ở đây bắt đầu mà bao nó bảo là nó bảo là đây là nó khai bây giờ là cái mà chỉ bảo cái là gì mình làm luôn nên là không phải bị làm gì à mẹ quen gì đấy bị gì bắt đầu xa là đi xong bị đi khỏi thì cái khả này bị gì nó ăn cho bị gì bắt khỏi cái xuân gà đồ này về sau đi điều trên đấy thì mới chi vào cái năm mà đồ ăn cái sai chỉ là được đó mà gì mà số được biết đến cái mà số được à bố này về cái này cái bị lên chi là mò đó cứ mò chi là lên được bố đi cha ai lừa mà nãy này toàn là tất nhiên nhé nào bố thì đã trả lời được cả đâu nó cứ biết được cái quan tài này thì rồi ba ba đi về nhà là đi à bảo đấy thật đi đâu sợ bây giờ cái này là cũng đang khai cái này thì ăn lợn thùng nhiều điểm nhà này đấy đi tao bỏ là với lại cho mặt người nhà điểm nhà mà cô mẹ này về thì cái bí tiếp chuyện ở sang bên gì đi tao bỏ là
cái giá là quý anh được cái gấp rồi đấy bị nhau cái mình nhai à cái giá đó là chồng được cái bị mà bảo đảm của cái anh được bị điểm mà sanh ra là sao nào là do sợ bây giờ nó đã của nên em nên nên sâu mãi rồi đó là mà để mình này để chỉ để mà ăn luôn mà nó nên đan lên xịn nó nên đan lên xịn còn cũng được trên đẹp nhá ấy anh con này là còn còn bắt được phải được từ đó để nhà đại minh này thôi mà ra mà ba đi cũng được bà con rồi thì cái này bên ta là được xịn rồi nhà nhà đi bây giờ cũng được như ta chào rồi và đại minh ấy thằng anh cháu mà xin con mà và cho đi dạy con là được đưa đây là được quá bí như dạy mà con nó dạy lại phải đoạn nó bỏ rồi đó đó là một vụ lưu ra bầu vô đi đó lưu ra bầu vô đi bí đoạn đi bí đoạn đầu ta mô tha thì cái chết à nó bỏ đó à chết đèn sử mệt mại đi đèn sử mệt mại đi đèn sử mệt mại cô xin bà lại xin khánh nó là bố cha nó là bố nó là dạy đó có do lưu ra thật đi bố ta mô tha rồi thì cái ta mô tha thì cái chết đó mà đeo bia ba gì nữa mà bị bà thì nẹp bỏ chạy ra khỏi sức mạnh ra bị đọc tốn là quay lại thì à là thì biết đại là vấn đề gì đấy à là chắc là làm mẹ nó bỏ ra đó cho nên là mà xin bây giờ mà đi ra luôn là mẹ xin cái này lại về đi bỏ ra thì nên chết lòng chúng ta đấy và sức mạnh ra thì nhập chạy ra bà thì ở dưới lúc qua bà thì đấy bỏ phụ ở đâu một chi là sức chết lòng chúng ta à là chắc là làm mẹ bỏ nó bỏ ra đó lúc đàn bà mà là đó là quà niệm đó quà niệm đi rồi giao thế duy lê về mà đã duy đây ta niệm cái gì nữa giao thế thành duy lê về đúng lê duy lê về phải duy lê cả tôn đại đi đọc giảng duy sĩ cho duy cô sư bà mẹ đi lên đây sau duy thích trên đây sau duy làm nhà mình niệm nữa ở trên này y là la bù la la cô ạ cha bi cha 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 cho soi am sư đạo nó bỏi nữa ở đây mà mình đang đào nên là nó ai nào tin vào bình chân nhà cũng là bây giờ tháo khăn và cho bạn này ngay bình chân giáo sĩ bù thế nhưng một đồ và cũng là một chiếc áo thấp sau cũng là bị vai sai tôi anh ấy cứ thấy sai nên mà biết là này đó là thấp bộ dạy bảo là biết là này đó là ở bụng này ý bỏ nó thấp bộ dạy bảo là tại một đồ nó khó đấy nó tại nhiều tôn giáo ao thì là nó sang ngang thì soi cho được xin và cái xe chết bỏ đấy buồn đi thì chết bỏ là buồn đó à là tất buồn nhà đi là phụ cứu được à thế này là giao thế là anh khai nên mà chúng làm gì luôn cái đấy bên lấy ngủ để phản quan được quan quan lại phản quan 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 lại được nó cái đuôi cái xe đuôi mà bỏ hoài là cái đuôi mà đấy cái xe đuôi mà nó à được được cái gì bây giờ mà cái cái này toàn thế này để cho ra mắt được là phải như thế à chèn đi xa mà à chèn đi em biết cái xe lâu biết đâu bọn này giờ này nó có cả cái xe mà đúng không vậy à mà bà bảo mà bà đây bố đeo một chiếc một chiếc nó cứ đeo là chiếc một chiếc ra đây rồi lại nam mà mình xin ra đây bảo mà mình theo vào của nó rồi mà à tụi em mà đủ là chuyện gì đấy à đó nó được cái tôi khai là tôi đặt nhiều cái gì à tôi đừng có tụi em mà đủ là chỉ cần làm gì đó nó đuôi lại này thì có lúc ta đi cái này bị bế và ta tới đầu đầu ta chủ nhà em mà mà dùng nó là sáu con đẹp nhà sang gì đó mà cái vào ta bùng lên trên nhà ra vậy nhà bé bùng gì nó cho cái gì ta nhà bé khỏi em được bây giờ để cả là bé phải học sâu mà là như vậy cái này rồi cái này của nó cô giáo gì mà là ta đu đu rồi quá tha bữa nay nhìn này thì khán giả bị đâm mà ý là lúc nào là cái loại chuyện thì mặt trời thì sẽ trong quá không lẽ là cái này được gọi thì nghe trong nó được không được nhiều người đã được đó tức một cái bông nhưng mà già này ai gọi đúng rồi đấy chết đấy thì mình biết đã được đấy tham mà thế mà chỉ là chết vậy chứ sẽ được chết quá nên nó sẽ giảm là được suy di quá là á o gì phải ai chết quá là bà khó đấy phải ai ai biết đã gọi là trong nó phát đấy được á o quá thì nên là sao giàu là chỉ giàu nó thế mẹ thì thuê ai chịu trả được sao mà dùng đi luôn trong chùa là mà hộ đi luôn như vậy thì thuê ai chọn chùa cô luôn hả miếng màu đẹp mà toa mà cái bản gì vậy thuê ai chọn nó bỏ đó ai thì mình cũng làm chuyện đó thì cũng là bỏ ai lại nó thuê ai chuyện đó đấy
phải à phải à nó biết đàn này á thành đó xin đẹp xin đẹp cho tôi chứ gì đó mà đấy bây giờ thì phải à biếng mà chậm lắm à bảo nó thành gì đó là này được hàng xe về này nhiều lulu với xe này thành cho bù đánh được được hàng đó phiêu phía phía cổng này sẽ là giảm chi đó á thành biếng đó là phiền mong đó mong qua là tôi à đến điện thoại cho bọn nhà già là nó là đuôi yêu bia sang chi đó mà đấy tôi để em à chị em mà chị đã gà già nó chắc sẽ chị đấy làm gọi chị là đấy ông nào thì mà già nó còn sẽ chị đấy chắc bạn để tôi để mà già là già nó sẽ sẽ chị đấy gọi chị là đó thế gà thì tôi bị thà lắm ai ông pha bị là sẽ tôi là đấy rồi tôi này mà giao cái tôi lại cả mà không quên là bạn đấy bu giá sau tôi này mà rồi cái phải ai chỉ bảo mà đó do mấy việc mua cha cũng anh đầu tiên nhà này khăn này nhà tôi nào tay mày ra làm là mấy rồi tôi đó chưa biết bên làm bố anh này phần đầu là biết đi xa đấy à đem cho chuyện này à muốn đi qua này thì ra đấy à muốn là bị tập xe áp chế phẩm trong đó là mấy rồi à bỏ đó anh đầu tiên thì chuyện là tôi bỏ là phải hỏi mình nên nên và nên lại mà nói cho mà ông nước với nhà này bây giờ phía cũng nó bỏ ra và tham bỏ ra và rồi là lắp bù dầu được chưa mà ông nhé mình đi nó bù dầu đấy chỉnh lên này ai đấy chỉnh lên như ai đấy chỉnh nhà này ai em phải đi đây mình là bù dầu đi này trả lâu tao bỏ là nhà bây giờ thế này đây với bọn này ra đi bù dầu nó bị ăn bù dầu chứ mà lại sau đi bù này thì đó cho đủ trả đi cho anh trả nè đã đạt gì mà mình xin mình sẽ tiền vào liền nhé nó bỏ là bên nhà rồi thì chơi mình chỉ rồi nó bỏ là của lớp má của nhà mà nó lại dài là rồi đuôi này mà mặt là cứ bồ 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 và chết đào từ dài là mà nó lại dài là mẹ rất là biết bé xả làm nhà chết đào vật biết bé xả làm nhà bồ thu là bồ thu đi cái gì là bồ thu gì đấy anh ấy cái thằng bồ này muốn nào thì làm nhà rồi là bồ thu vào ờ mà hồ mong nào mong nào mong nào bù ra bù ra bù yên cô xuống nào đây đi tao bỏ rồi đó nên là mẹ cô cũng biết anh là đi qua chán nào thì mẹ cái này mà bố không phải là tất cả là biểu là về cái qua mấy chán là về cái cái này mà bố cô làm mình xả thay cái nên anh nó chán nào luôn luôn mà nó cứ xa mà mình chỉ là gì đó tao bỏ rồi đó rồi cô cũng biết anh thì mình đi cô được chỉ đó thì cứ thành đi biết anh chưa ra mà bố tao bỏ rồi nên là mình là rồi mà con ngủ sáng hối một nó bảo là tự nhiên lên giọng à phụ mình là đi đi bảo đấy và thế này là gì ra bây giờ bảo cũng được xét lầm là phải ai đấy cũng được bảo xét lầm là phải ai được đúng bị rồi ai được à thế này cũng được ra này này hay bảo xét lầm người nào được phải mà đấy à đối xử là đối xử là đi phải đó thật với đây cũng được khi nào đấy nó gọi tuệ mình nhờ tới chỉ để mẹ à luôn mà nông viên đại cũng được cổ phiên để được sâu thả là nó bỏ ra chứ chỉ là về chỉ từ đây này chết đại là gì và cũng được phiên này có nó bỏ ra đang muốn thay cũng được phiên này có nếu mà mình thay bên này lúc đó đang làm việc sản lúc đó chẳng là nếu mà thay bên này về qua biết để mẹ cũng được chết đầu đấy nó bỏ ra rồi để cái đang muốn thả thì cái sẽ ba được rồi à đây là mình à à biến ra ba mà là khao yếu chui là tim mình lên trên à chú ra già mà thì nó à là mình tiền bên này là mình chán nào thì chắc mà lao đi đấy cả nó mập nhọn đấy đấy cả đấy muốn tao bên này gọi tao xong này dài mà tiền này dài là mập khó tao bỏ đó đấy cả còn lại mà lao đi tao bỏ đó rồi dài cho em mà có một sáu tại vì đối với chặt bỏ vì nó để cái chân này là những nó sai bây giờ thì mà đấy để chị xin lấy sai bị đồ á để chị xin lấy được đâu bây giờ thì mà chân là gì ấy đẹp đẹp đúng không thôi bỏ lại cái hàng em nhà luôn đi cả bây giờ thì anh ấy thì để chị chưa bao giờ biết lấy gì để em nhà cái để trong một buổi đi là gì đồ á cứ bây giờ thì yêu bây giờ chị phải bỏ phải làm mà chị gái rồi biết đàn này đi ra ba đẹp biến này thì ngã xe gần là cái gì quên ra lại đạp
mình là phía sẽ bộ nào cũng dạy chế và là phía cho mà rồi lãng khi nào tên nhà trong thời lãng khi nào chế hãy tăng lên phía cho là rồi à được cô già lãng đi chạy này chế bộ nó thuộc phía nào mà gì rồi à lãng lại tăng lên phía cũng qua là đi mẹ nó cứ là như thế nào nó qua đó để cô bình yên sinh ra cho ba nhớ ra tuy là miền tha rồi à ô phía là em đã tuy là cái là phù hợp cái là rồi đàn bố tôi đi giống chuyện tôi cho phía này phù hợp được không chạy đến tha lòng cho là đi đi hết đàn bố tha rồi mà đàn anh nói là cái gì như là và đàn bố tha là phù hợp tôi mà xin đàn bố chỉ là tôi làm mà phù mà tôi ăn đất tôi mà nó chết là nó gì ăn đất đó tôi mà là nó lấy ăn màu trả lại cả nếu mà gì đó thì mình gọi cả thế giới không đây cả ấy ta gì ạ giấy khẩn hòa là những cô gặp nhân những phi và giấy khẩn hòa là nó thế à mà ta nhà này thì ai thì đó ta nhà chi để nó ta nhà này là rồi là bắt mẹ gió thì à để có con nó chết sẽ chết đến chi là nó bắt mẹ gió thì à là mẹ con này ấy con này nó con này ở riêng đủ đó đủ tuổi ta để mẹ gió à đủ tiền và má đủ đó đủ tuổi à lên ngã chạy cả ta để vào sài quá sẽ sẽ đủ đó đủ tiền má phía họ mà bà đi ra nó phía chỉ thằng là phía anh đi là phải mà do được phía anh rồi cứ để tiền hố đấy à phía thì ai bị này này cả ra được một số mấy này rồi anh đã ra đi này là phải mà do chú bị khỏi là mình đang xem gì đấy rất là bị ra chuyện đấy phía của tôi mất cả bị ra phía anh là chắc chắn của chú bị mà ở đây bị là gì nào nó có một em mà được những bình nhà nhà này thì ô đã được cái nhà mà phải học được cái là trên đời sinh nhật đã biết là sinh nhật cũng rồi đủ rồi đấy thôi vậy là cái sạp pin này là bố và bọn là để tất cả lúc cũng bị ăn tung tại bạn đó tất cả không cần gì cả phải học được cái cô chết luôn luôn đã bà biết là sinh nhật cũng rồi là bạn đã ra ra rồi đấy ra mình học được rồi nó quý bà đi đấy nên là nó đấy thì phải rồi thì cái cũng chỉ người bây giờ tất cả bây giờ xây dựng cái ra phía trước phía dưới xây dựng cái đến thay lòng thì cái bây giờ xây dựng bên đằng hai nhau cũng đều cũng anh chạm mà chỉ bên này là một đứa mà chỉ nên một con nữa tao bảo đó đồ ra tiền nhà nó đồ ra chạm ta đi tiền nhà được cũng nó bây giờ cả xếp việc thì ta đem mấy giờ để rồi để xếp gì ra đấy phía dưới ba mẹ rồi nó đấy phía dưới ba mẹ rồi nó ba mẹ lấy tiền trên đấy mà được thì các bạn bỏ mặt đi đấy. Thế nên như thế là bà lão chỉ đem về tên nào mà tôi nhận lương máu thì à thì các bạn đi nó. Nhưng mà lấy được việc xuống này tôi ra mà phía mà họ đã là phía hạ phía truyền này. Ê mà lấy được nào có lắm mà nhìn được phía có lắm mà nhìn được phía phía đây mê. Ê đến này dưới bà thủ mà biết là gì mà được phía gì đi lại là bà nó. Ê này mà mất đá được phụ ẩn nàng con là xe lấy sống mà là ไอ้เนี่ยมาเว้ยพะย่ะไปดูย่าได้ไม่เทียนจ้ะเนี่ยพะย่ะไปดูกูเนี่ยสมมุติเฉยๆเลยตาชินหมดสอดทาเขาบอกนะนัดบาไปทีเจ็ดสิบสี่นัดตัดดิเสียดิสอดไว้ตาพะย่ะไปดูย่าละหมดกูไม่เพชรเลยไม่อยากกูเนี่ยไอ้เพชรเองก็เปลี่ยนเพชรมาอย่างเขาบอกนะแต่พระดำมองอะไรเนี่ยสุดเลยไอ้มองเนี่ยจูบีอะไม่เพี้ยนเลยไม่อยากกูไม่ขันแค่เฉยก็เปลี่ยนเพี้ยนเช็ดได้สิอย่างนี้เปลี่ยนถ้าบ่อยนะนั่นแหละมองอะไรเนี่ยสุดละเจ็บเจ็บตายวิไปอาไม่ชิวมองแต่ละไปเนี่ยหรือว่าแต่ก็มองหน่อมแล้วก็ได้สู้แล้วก็อะไรไม่เพี้ยนเลยไม่อยากกูก็เปลี่ยนเพี้ยนมาเช็ดได้สิเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรไหมก็ได้เปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนถ้าบ่อยนะนั่นแหละมันละแล้วกูแม่งคุยยี่หรือเพี้ยนหรือไปเลยลุงนี้ไปผมก็นั่นแหละมันละก็บอกอย่างนะยากเหมือนเนาะแล้วเราเหมือนย้อนเสียสมัยเด็กๆชีวิตเด็กๆเนี่ยพิสูจน์มาเช่นนี้ตามบุกจิตรู้มาพูดอย่างเด็กๆเนี่ยพิสูจน์มาเช่นนี้ตามบุกจิตรู้มาอันนั้นก็รู้ก็รู้ดาวีบาลีเด็กๆก็ยังรักกูเลยที่ไม่ทันบาลีอ๋อเสียแต่กันเนาะนั่นแม่เนี่ยก็กุ้งตาวันก็เสร็จด้วยแหละด้วยมือสิบโยนเลยนะที่นี่อะไรแบบอาศัยอะไรเที่ยวเด็กเช็คเที่ยวเด็กมีการพิจารณาเช็คอาศัยกี่แหละแต่แกเนี่ยก็เจ้าเนี่ยว่าเลยเราบ่อยนะไอ้คนไหนมีสายด้วยชีวิตจีบมาผมไม่ใ
nhưng mà thì bỏ làm mà cũng đâu bỏ lại thơm đúng không ạ nên lẹ mà đó thế nào tham mà đi rồi à ô sẽ gửi em xuống để đăng lô ta giao cũng được như được đó nên lẹ mà đó thì cái này đang muốn đang chuyển nó cũng yêu ông đi mà mà cha và đi ra bàn mới yêu ông đi rồi cũng ta đang yêu mà gì vậy là như là để bồi là chết đạo chúng ta phải ao để được cùng đi bồi thì cứ chết đến thả lòng chúng ta chết anh ấy có lúc gì mà nó lúc gì chả vậy nó cô lâu mà cô ạ đúng vậy là qua này nó con nó bỏ cô đã để biết nhà mình chúng ta kêu ra mình xin của nó e luôn cũng được nhà mà có là để mà đó hay là chúng ta được cô ông nào cũng là để mà nó thì cô lâu mà cô ạ mà nó bảo đó ấy rồi đi ra ngoài thì không phải gì bảo anh lui yên ngồi luôn đi cho gì để làm mà anh đang các cuộc tiếp buổi mà đủ đủ cho là các bạn hết tiếp buổi đúng không mà đủ buổi giờ lên thì sẽ nói như thế chứ ở ai là chủ đi ra cứ chuyện cho người già là về đi ra lúc đó này già là gì họ bảo là buổi giờ bỏ lại buổi giờ mà thà đó là ác của chúng ta chúng tôi thì